Сунтаарга сыл аайы сайын кэрэ кэмигэр ырыы, үҥкүү дьоро киэһэлэрэ тэриллэллэр. Быйыл көҥүл микрофон Ленин болуоссатыгар ыытылынна. Тускулаана Горохова-Кобельянова билиһиннэрэр. Киэһэ аҕыс чаас. Сайыҥҥы кэрэ киэһэҕэ көҥүл ырыа көччүйэр күнэ. Ленин болуоссатыгар 11 чааска диэри баҕалаах киһи барыта кэлэн көҥүл микрофоҥҥа кыттыһар. Бу тэрээһини хунтаардар былырыыҥҥыттан көҕүлээн ыыталлар. Айылтаан Егорова уонна Айсен Федоров Бартыһаан культура киинин кытта сайыны ырыаннан суолталыыллар. Биир өттүбүтүттэн ырыа, музыка өттө инструменнан мартан баар гынабыт онно кинилэр бэлэм инструмент кэлэн онньоон ыллаан дуоһуйан олохтоохтор аранжитан үөрдэн бараллар. Манна эдэр эмэн барыта кыттыһар, бэл атын нэһилиэктэртэн кытта кэлэн ыллыыллар. Бу күннэргэ Кэмпэндээйигэ учуонайдар кэлэн Күн эко диэн хамсааһынынан үлэлээтилэр. Ол үлэни бүтэрэн Сунтаарга ырыа түһүлгэтигэр кыттыһаллар. Күн эко-экспедиция организатордарыттан, учуонайдарыттан хунтаардарга эҕэрдэ! Бүгүн биһиги Кэмпэндээйи үрэҕиттэн бу эко-лааҕыр оҕолорун эккиэн үөрэтэн биир нэдиэлэ үлэлээбит бүтэрдибит. Сарсын оҕолорбут тугу көрдөрөллөр презентация бүгүннэргэ үлэлээбиттэрин. Уонна бүгүн бу коллега Николай Герасимов кучуйан бүгүн бу көҥүл ырыа буолар диэн Сунтаар сиригэр анаан-минээн оҥостон кэллибит бу элбэх буоламмыт. Соторутааҕыта манна ардахтаах киһи гитараннан ырыа тэриллибитэ. Бу хамсааһын көмөтүнэн саҥа ааттар кытта тахсаллар. Кэнники ыччаттар тыыннаах музыка үлүһүйэн дьарыгыраллара кэрэхсэбиллээх. Тойук инструменнарбытын тыаһатаары бары манна кэлэн сылдьабыт. Атан бүгүн биһиги хас эрэ бэлэмнэнэн кэллибит. Бу маннык кэрэ киэһэ сылдьыбыт эрэ бары астынар, үҥкүүлээн да ылар. Бу наһаа үчүгэй тэрээһин буола турар. Бу иһиэм минээн кэллим. Хайын маннык тэрээһиннэр буолаллар наһаа үчүгэй эбит. Киһи кэлэн чэбдигирэн даҕаны куруук ойуур үлэ буолбаккын. Сөбүлээһи дьабыт. Ким ыллыыр сөбүлээтигит Барыларын сөбүлээтим мин. Бүлүү эбэ кэрэ көстүүлээх кытылыгар бу маннык кэрэ киэһэлэр тэриллэннэр самаан сайыммытын киэргэтэллэр. Ааспыт сайын, ааспыт сайын, үтүө сайын, кэрэ сайын, аны хаһан да эргийбэт. Ити курдук көҥүл микрофон күнүгэр бэйэм микрофоммар ыллаатаҕым буолуохтун. Кырдьык даҕаны, бу сайын уонна хаһан да эргийбэт. Тускуана Горохова-Кабельянова, Сунтаар.